nuh beat him. Yuh know what? What this man? I'm gonna tell Pim Pim right now. Jah know, right now, mi frass out. I'm going go sleep, yuh know what I mean? Cha, cha. This one, no, no, yo, Jah know. Weh deh, yuh know, dawg? Yuh nuh know seh. Yeah. A while ago mi a pass di bwoy Blacks yard. Oh, yes. Yuh know seh mi hear man down deh a bad him up a give some people down deh. Regular same way? Yeah, dawg. A joke thing yuh deh pon. Yeah, di man bout joke. Yo, di other day mi a tell di man how di thing go, yuh know. And a like seh, yo, him nuh know, yuh know. What mi a tell? Di man nah use common sense, bredda. Jah, Jah. Di man cyaan mek man a beat him up. Man up, bro. Yo, mek mi tell yuh this, man. Mi been a tell him from day one until, yo, dem thing deh can never reach mi, yuh know. No time inna my life. Yuh see mi a seh? Man a thugs. Mi believe inna thugs life. Mi been a tell di dawg, yuh know, mi a show mi ropes and everything, yuh know. Mi tell yuh seh, when a thugs, yuh a thugs. Nuh mek no gyal clown yuh out. No time. True. We nuh grow dem way deh. Yuh see mi a seh? Yeah, man. Right. But what mi a seh, bro? Mi never know seh Blacks woman beat him, bro. A same thing, yuh know. Mi never know miself. So right now, hear mi a seh. It's right about now. Yuh see dem a argument, and mi been a tell him from day one. So if certain things waan reach him, it reach him. Yuh see mi a seh? So right now, yuh know how it go. Yuh know how it go. Mi a go mek a move, yuh know. Yuh know? Alright, okay. Bad, bro. Yo, yo. Yeah, I did. Deh, I nuh bad, G. Jah, Jah. Like, yuh deh a crush out at one weed, though. Yuh school, no, man. Mad thing. Dawg. Yuh nuh know wah gwaan fi such, man. Wah gwaan now? Yuh know seh man, cat is still a beating, dawg. Jah know, star. A one thing wid yuh, yuh know. Yuh mix up yuh shit. Bredda, yuh know mek di thing look so, man. Yuh school, man. Mi tell yuh seh fi ease off a di vibes from one day, yuh know. Yuh a gangster, yuh know. Yeah, yuh mi a seh, man. As a thug, a man fi run dem yard and not woman, no time. No time. Yeah, man, dat a true still, but mi done a reason wid yuh from one day. Mi tell yuh seh, yo, leave dat no, man. Leave him, man. Why she even know, man? A man fi act like a thug. Di woman a beat, beat di man, and di man just a tek it easy, bredda. But watch ya now. Yuh got seh, yeah, man, a yard. Oh. We nah do dem things deh. Cool, no, man. So that's why we never too penetrate. Yuh a gwaan now. A go portal mi at, yuh know, 'cause mi lef mi at up a such, man. Yuh see mi a seh? Just cool now, but watch ya. Dem bwoy move later, yuh know. Just seh a word, man. Mi haffi deh deh, man. Alright. Yuh know we a man a yard and we no, no man can beat we, yuh know. Straight up. Yuh know weh yuh go? Babe. Babe. A weh yuh a come from? A 20 minutes mi get pon di road. A 20 minutes mi get pon di road, yuh know. 20 minutes. Weh deh pon di road 1 hour do? Babe, a down a Blacks mi did deh, yuh know. And a like seh mi deh far, yuh know. Mi nuh know what kinda style dis, yuh know. Every night mi come in, a di same thing, yuh know. Yuh see mi a seh? Yuh always like yuh waan come beat, beat up man. And when man deh a street, man haffi move like a thugs. What kinda style dem deh? Eh? Yo, mi nuh understand yuh, yuh know. Furthermore, a true yuh nuh even know, yuh know. Wait. Yuh did a drink? Mi nuh drink. Yuh wash yuh clothes dem from morning? Mi tell yuh so, mi come back, mi go wash dem. Wash yuh clothes now. But mi now. A dem time mi cyaan tek wid yuh, yuh know. But mi seh, now. Yo, yo. Right. Cyaan tek dem style, yuh know, man. Always a do dem stuff, yuh know, and a come like she waan tek man to phone. Look if a neighbour see wah going, yuh know. She waan man fi a wash, wash clothes, wash, wash clothes, wash, wash clothes, wash, wash clothes. Yuh don't even know, yuh know. Mi haffi lef yah, yuh know. Mi a go lef yah one day, one day mi haffi lef yah. Man deh pon road. When man deh pon road, man a thugs. One man deh a yard. Inna gyal clown. No, a nuh so it so. Cyaan work. Mi nah tan inna yah yard. Nah tan inna yah yard one more night. Yuh hear what yuh seh? Yuh hear what yuh seh? Mi never seh nothing. Mi never seh nothing. Let mi tell yuh this. This when yuh done, when yuh done wash dem clothes, yeah, rinse dem out, hang dem up. Yuh go in and wash di plate. Yuh hear dat? No problem. No problem. At least dat, mama. At least dat, mama. At least dat, mama. Weh yuh seh? Clothes dem a wash good, yuh know. Yeah. Watch yah. Rough pon mi, yuh know. Rough pon mi, man. God know. Artist. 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 How dat? Wah yuh a do wid G, go? How are you? A ting, man. Deh, yuh know, as usual, come in to come voice a one song. Yeah, voice today? Yeah, man. You know, man. Yeah, this dog. Yuh know, seh easy do you. Man, and everything fi talk, yuh know. But yeah, voice a song since. Alright. Forward. Mad ting, man. Forward. Yeah, mi meds a new song, yuh know, bredda. No, yeah, yuh know, I ask you. Mi meds a new song, yuh know, dog. Yeah. Watch, yuh know. When di shot a road, yuh know. Yuh know how my style go, yuh know. Watch out. Like so. Yuh can't tell mi seh I ain't this in a dog. Yes, sir, man. Shot a road already. Watch out, listen, listen. Just imagine. Watch out. All dem on tour right now. Man. Listen. Oh, really? Yuh know yuh love me, yuh know me. Yuh shoulda catch me, catch me, catch feelings. Tears that fall from. Yo, yo. New thing, wait, watch out. Really? You claim a yuh friend from Linstead. Who dat inna di house yuh a sleep with? Watch out, watch out, watch out, watch out, watch out, watch out. Mi give mi heart to yuh. Shoulda just give yuh mi room instead mi all in yuh. Decline mi call, yuh nuh see mi calling yuh. A tell mi seh yuh busy, yuh a waan fi yuh. It's been a while since yuh deh inna my arms, yuh know. When mi get vexed, yuh know fi call mi though. That's Jenna Barbara. Bredda, yuh can't tell mi seh, yes, when this touch di road, bredda. Bredda, yuh nuh haffi ask twice. It gone already. When this touch di road, dog. It gone already. It nah go now, man. Bro G, mi tell yuh this, man. Yuh see this yah, mi can feel it. A this yah a go mek wi mek money. A this yah a go mek wi tour down di whole place. Cool down, dog. Cool down, man. Tell mi I tell yuh dat. Yo, just keep on do weh yuh a do. Memba mi tell yuh dat. Cool down, dog. Yo, just believe inna yuhself and know seh, yo, wi a go rich. Artist. A this a go mek wi buss, yuh know. Dem mi nuh know, man. A this a go carry round di world, yuh know. Bredda, I'm tell yuh dat, bredda. Wi know wah a gwaan, yuh know, dog. Wi know wah a gwaan, yuh know, man. Mi see faith inna yuh, yuh know. I'm tell yuh, man. Already ready fi touch road, yuh know. Yuh know it go. A road wi a go pon, yeah, man, right now. Tour, wi a go tour di world, yuh know. Dem mi nuh know, man. Right now. Memba mi tell yuh seh mi see vision, yuh know, dog. Yo, I believe inna yuh, yuh know, youth. Mi know yuh believe inna mi, man. But watch out now. Let's talking right now. Mi have to go deal with some things pon di road, so watch out. Hear weh mi a. Yuh seh I go port or something? Yuh did seh yuh waan voice one song. I will tell yuh. Yuh memba, right now. But one next time, dog. One next time. One next time. So watch out. Forward, yuh touch road pon di road. Come here. Boss. Yuh know, B, go yuh swell up mi eye one day, man, and mi friend dem a laugh off a mi. Alright, dem style, man. Sorry, babe, but yuh know seh when yuh get yuh pay, a mi first fi get di money. Yeah, B, but mi nah go tek it out and give yuh. Yuh see mi? Yuh nuh haffi deal wid mi so. No, but yuh should have just come straight to mi. Sure, no. Yo, baby. Nuh do dat again. Alright, baby. Alright. So yuh like mi earring, mi heart? Yes, baby, mi like yuh, man. Yuh look nice with it, I like, man, alright. A your money do dis. A seh yuh nuh fi fraid fi spend di money pon yuh wife. A true, man, a true, baby. I like it, yuh know? Yeah, man. I wanna be the best in the game, invest in my name. Check no restraints, I'm obsessed with the pain. I ingest, I retain, assess and I change. Possessed by the thought I'll be free one day from society's restraints. Money, clout and fame, a disease, a plague. We all love to hate, have to play the game, have to make a name. All our insecurities are on display. This is war with the enemy. I climb every mountain. Damn, mi know. What yuh mean? Swim every ocean. Damn, mi know. Fix dat fi mi pon di boat. Watch out now, watch out now. Watch out, go on now, now. What? Dawg. Oh yeah, yuh look so bad, man. Bredda, yuh come like a girl beat yuh. No, bredda, wasp bite. What? Man, yo. What mek yuh so lie, man? Yuh nuh man a stop beat yuh, dawg. Oh, yo, dat's why mi nuh like come round wid yuh, yuh know, dawg. I never try load up man fi him come. Dis a man I nuh even know wah a gwaan, dawg. Unu a do di ting so, dawg. Yuh know. Yo, man, yo, if a man up, yuh know, dawg, dat could never be mi, yuh know. No time, yuh know. A gyal a deh a no, man. Miss call, nothing. Must deh wid a waste man up somewhere. Yo, B. Yeah, hurry up and yuh can come now. I'm gone on the road. My boyfriend gone on the road. Yeah, hurry up and come. Alright. Love you. Love you too. Yuh so far, man. My youth, a mi run my yard, yuh know. Yuh think a woman run my ting? Bredda, when mi deh a yard, woman haffi stay still. A dat mi a tell yuh. Bredda, nuh mek no woman clown yuh out and run yuh head bad, man. No time. Wi nuh deal wid dat pon Food Mates. Sit down, bro. Sit down, bro. Easy yourself, man, and fix up the road. What you doing, brother? Come on, come on. Got the sweater in a hat. Yuh see mi a seh? Never mek dat happen to yuh in life. No time. Mek mi tell yuh dis. When mi go home, reach door, knock door, gyal siddung pon floor. And mek mi tell yuh dis. Never yuh inna life mek a woman draw yuh out to certain tings. Never yuh gi yuh woman yuh all. Dat's all mi have to tell yuh. Yuh deal man so rough, General. Jah Jah youth. Mi tell yuh dis. Tell yuhself seh a yuh a di man. Yuh a di man, and not she. Yuh a di man. Believe mi. Yo, true, yuh know, dawg. Yo, mi a di man. Yuh a di man. Matter of fact, I go over deh to yuh right now. Mi a seh, boy, yuh, di man good, man. Di man good. Mi a tell yuh. By the way, yuh know what? Look more. A who dat? mi out here, no, man. What mi do now, babe? Jah know, star. Oh, your brother, yeah? A mi uncle. No, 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 a mi cousin, a mi cousin. Your uncle, your cousin, tell mi which one? A mi cousin, a mi cousin, baby. Oh, a yeah, the cousin she always a tell mi about. Yeah. Welcome, man. Welcome every time, man. Yeah, man, whenever you're ready, you can pass by, you know? Yeah. Yeah, wifey. Yeah. Good like that, you know. She will never cheat on me, you know. We know that, man. My baby this. My baby this. That is it, man. I'm ready. All right, bye-bye. Damn fool. Let me pick up myself and go on here, brother. Yo, cuz. Yo. Yeah, go ahead. All right, cuz. Just drop it down here, boy. Oh, sick of this now. Sick of this now. Mama! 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 Wah? Wah wid yuh key? Weh yuh come from? Yuh see anywhere yuh come from? Waan back. Oh, so it's a every night thing? It's a every night thing. Mi tek yuh key and yuh still never feel like yuh fi come home early. Mi a di man, yuh know. Mi a di man. Yuh hear, mi nuh waan yuh deal man certain way too, yuh know. Weh yuh come from? Cut out this now, I can't start this. Yuh better cut out this. But nuh bother answer. Don't, nuh bother answer. Weh money deh? Hold this one. Oh, yuh have sense. Weh yuh be? Everything this? Yes, mi, that alone, yeah. Seh yuh have pay fi that right now? Yes, mi walk. No, man. Yuh know mi nuh so wicked. How much yuh pay fi go and come? 3 bills, yuh know. 3 and a half. Alright, baby. I'll get your rest here. Alright. Mi love yuh. I'm tired too, yuh know. Yeah, man, mi know. And just stop doing this. Alright, make sure yuh carry money tomorrow, yuh hear? Alright. Alright. Don't let the door, yeah. Just let mi know if yuh ever meet a friend black guy, mi nuh have like him. A true, yuh know? Yuh know dem man deh waste man, though. Nuh have like him. Chill. Come back and chat, chat blacks. Alright, I should not go get a picture too. Jesus Christ, a Carissa dat, man. Mi nuh waan pick him up, yuh know, what a bwoy love drive. But anyways, a drive mi a drive, mi a go see mi and yuh tek it. Drop mi off up di road, yuh know. Alright, come in. Go a shop deh. Come in. Okay, yeah. Yeah, man, come. No, just drop mi off deh. Mi a walk go a shop, just, mi a tap dis up first. So, drop mi off. Alright, yeah, man, do yuh thing. Alright, Sunday hot, yuh know. Yeah, man, a long time mi nuh come dat side, yuh know. Ah, yo. Left mi right yah so, yeah? Yeah, man. Left mi right yah so. That's a good? Yeah, man, that's a good. Now, yah so yuh a go, now yuh a go, yah so, man, mi a go. Yuh come now. Yeah. Forgot fi put di small soda dem inna di fridge. Chrissy! Chrissy! Oi! Mi a come. Sell mi something deh. Yeah, forward deh. Wah gwaan? Yeah, no, what happen? Today, mi want chug chug dem inna mi, yuh know, over deh, eh? After that time pon di road, dem discuss. Yeah. I hear what? Mi a go want one Magnum. One Magnum. Yeah, and I eat that. Yeah, man, I eat that. One Magnum. Yuh want it cold or hot? Cold. Alright, mi go for it for yuh. Thirsty, yuh know. Where yuh put it deh, Chrissy? Ah, hello, man. Jah, Jah. Well, I saw it go. So, I do road still, yuh know. But yuh know seh mi listen to di new song weh yuh put out the other day. Bad, yuh know? Is it? It bad, man. Pickney dem a wonder how mi love that deh one song so. It song that. Dem inna put in whole heap a work inna that song deh. Mi can hear, man. Mi can hear. Hear what mi want unu do fi mi now. Want unu share up di song fi mi, see mi. Yeah, man, no problem that. Yuh see it, so watch out. But watch out now. Do it, man. Mi haffi go deal with that thing right now, so watch out. Yeah, man. Mi haffi go right now. So yuh see a word here? Yeah, man. Pay mi fi di Magnum before yuh leave. So stay there. No, man. Think it easy. No, man. Oh, sorry, man. Oh, gosh, man. $100 more. Yuh think it easy? Yeah, yeah. No, no more change for mi. So watch out. When mi see yuh again, man. Yuh see it? When mi see yuh again. Look, come on. Sure. Di song deh nah go nowhere. As far as I see di roof inna dis yah shop yah, a dat deh, a so far di song a go. It nah go away. Dem a young people, yuh know weh dem a sing seh. Yuh foolishness, bag a noise. Yuh know, mi haffi tell yuh seh because business haffi go on. Business haffi go on, mi haffi mek a little money. Every time seh di song hot. Think it a go buy one more Magnum still, but a so it go. Mi end up haffi put $100 pon it. Boy, Father, I just want thank yuh fi everything, boy. So it go still. Yo, artist. Yo. Big man, man, yuh know. But last time music yuh drop out deh, yeah? Yeah. Tough, yuh know that, yuh know that. Drop a music. Everybody a seh, yuh know. Drop a music video now, brother. Drop a music video fi it. Yeah, of course, brother. Mi feel like, let mi see. Mi a consider, yuh know. What dem if yuh drop a music video fi it fi true? Brother, drop it, brother. Yes, mi a drop a music video, dog. Mi a tell yuh seh mi a go drop it. A tell mi, a tell yuh that. Mi nah act. I don't know about that. Yo, Mister Coda boy, get the shop for the end of that. Why would? I'm a friend, yuh know, dog. If yuh do that. No, no, dog, can't style. Yuh own fi know. I'm a friend, man. Yuh can't deal with the man, deal with the dog. That nuh my fault, that, brother. Then, why would? Ah, that the girl, mi never trust that the girl like that, yuh know. But yuh should. Shh, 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 shh. Hold on, hold on. Yo! Weh yuh deal with? What man, man? Shut now. Weh yuh deal with, artist? Then I know mi father. Tan. Go on. Weh yuh deal with? Yuh, how yuh know dem man yah from? Yeah, I will try to do this for a long time. Of course, man. Weh yuh seh? In-law. Your cousin-in-law? Yeah, man. Yeah, man. Ah, that a gwaan. Yeah, man. Alright, dem seh dem man. Or the other, yuh know seh other day mi a know him though. Yeah, man. And the idea, as mi a seh, mi know yuh, yuh have mi back, and mi have your back. Yuh see mi a seh? Yeah, man. Right deh, seh deh. Hold on deh. Weh see the person? I come like it get too heavy inna mi hand. So mi a seh, yeah, brawling, man. So mi a seh, no, a just one family. A just it deh. So mi a seh, DJ. Yo, DJ, a move mi a move now, 'cause right now, yuh see mi woman a wait for mi, yuh know, mi reach home by certain time. Do your maths, man. Do your maths, man. Yo, cuz, nuh see already, know. Make sure yuh good, yeah. Yeah, man, take care. Hey, boy, yuh must have a good shake with though. If yuh do that. A nuh my fault, how that? And yuh just a laugh up with the man like everything alright. Yuh know what I seh? Something fi do. Shake the style that, man. Yuh nuh fi do dem something like that. Something that happen, brother. So, what happen after that? Weh yuh seh go on? After yuh stop go shop, weh yuh seh? Weh yuh seh go on? Weh yuh seh go catch yuh? Catch mi which part? 'Cause mi play that as mi a fan, man. Yeah, man, that easy, yuh know. Yo, mi nuh even laugh with yuh, yuh know. Mi nuh laugh with yuh, 'cause I'm a friend that, yuh know. Easy, no. I'm a friend that, yuh know, so mi nuh laugh with yuh. I never know that. I'm from the same. Yuh know, fi the days, this is, Hold on deh. Ratty, mi lef mi jack and Jah Jah. My youth, wait, weh yuh seh really gwaan, dawg? Wah really gwaan? Bredda, like yuh nuh hear dat, di girl seh her cousin from country just come in fi check mi. A mi friend tell yuh bout, mi cyaan laugh, dawg. Mi cyaan bother. Bredda, man fool fi believe dat, yuh know, bredda. Eh? Yuh believe dat? Jesus Christ. Yuh fi build still, yuh know, mi a tell yuh, yuh know. Man still believe dat, bredda. Mi friend dat, yuh know. Yo, yo, dawg. Fool yuh tek man fah, yuh tell mi seh a mi cousin bredda. Eh? Dat time yuh look mi woman another style. Yo, yo, Pimpy. Yo. Hold on, hold on.